wabwino kwa inu nonse amene mukumvera Times Radio. Ine ndi Leah Malekano. Mwadzuka bwanji? Kumamveka ngati mphekesera chabe kuti Leah Malekano mmodzi mwa atolankhani odziwika bwino kwambiri ku Zodiac. Munthu amene amadziwika bwino ndi kufunsa mafunso mosapyatira ndi kufunsa mafunso mwamphamvu mopanda mantha amene ankagwira ntchito ku Zodiac. Akunyamuka ku Zodiac kupita ku Times. Anthu ambiri anali kungosusana ena nkomati ayi changokhala chabe chithunzi pamene anthu ena nkomati ndi zoona. Koma musiku lapa 23 limene ndi Monday, anthu ambiri anadabwa kumuona Leah Malekano pa Facebook page ya Times, komanso kumumvera live pa Times Radio akuchita host programu ya Kulinji. Izi zachitika kusatira kupanga litaya kwa nkhalakale pa radio komanso nkhalakale ku mbali youlusa mawu a Patrick Kankwatira. Musiku alero tikufuna tikhale tione zonse, tione programu yonse, tione mmene Leah Malekano wachitira pa wireless ya Times ngati siku lake loyamba kupanga programu yakenso yoyamba, programu imene ambiri timadziwa bwino, programu ya Kulinji ndi Times. So dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Programu yathu ya lero tikhale tukamba nkhani imeneyi za kuchuluka ndithu kwa atsogoleri amene aonetsa chidwi chozapikisana nawo pa chisankho chimeneyi cha pa 16 September. Ine ndi Leah Malekano amene ndanenera muja, sindili ndekha, ndili ndi mzanga muno Wanangwa. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Msungwana amene ndi wa degree yake pa nkhani zokhuzana ndi kufufuza komanso kuulusa mawu anapita pa Times, ndipo programu yake yoyamba anayiyamba motere. Atsogoleri okwana 13 atenga ndithu zikalata zawo pa Chingerezi kumati ma nomination papers ku bungwe lija la MEC kusonyeza chidwi chawo chozapikitsana nawo pa chisankho chimene chikhale chikuchitika pa 16 September. Okay, tikaonesesa nkhani yonse ndiyofunikira kwambiri kuti tiyikambirane chifukwa tenti yankhuleni chilungamo. Ma presidential candidate okwana 13 kuchita nawo contest, nkhani yokuti aliyense watenga kale pepa lake lovomerezeka kuti akhonza kuzayima nawo. So far amene tikwadziwa ndi okwana 13 amene ndikhulupirira kuti pano pa MEC yamba kale kupanga draft ma ballot paper kuti azakhala oneka motani. Pali kale nkhope zokwana 13 zimene anthu azakhala mwina mwake azivotere. Now chifukwa chakuti kuzachitika ma alliance ndi zina zotere, anthuwa anayima polunjika kuyankhula kuti kutheka kuti anthuwa chimene akungofuna iwowa zikukhala ngati kuti akusewera game. Zikuoneka kuti kwa iwowa ndi chabe game basi malonda, chifukwa chakuti akudziwa kuti ndi 10 miliyoni kwacha imene akayike ku MEC ndicho linga chakuti aoneke kuti iwowa ali ndi chipani. Zizathandiza kwambiri kuti kuchokera ku dera lawo, kuchokera kumene iwowa amachokera, azachite konvinsi chipani china chake kuti iwowa ali ndi chipani ndipo ali ndi anthu. Choncho akufuna alowe nawo mu alliance imene zipani zina zake yapanga. And definitely tikudziwa azakhala kuti president wa chipani chakuti walowa nafe mwakuti. That means kuti zinthu ngati maudindo komanso zinthu ngati ndalama zizakhala zinthu zosavuta kwa iyeyo. Tonse amene tikudziwa kuti iye ikhonza kungokhala game of mind. Aliyense ali ndi kachipani kake azakalowa nawo mu alliance. At the end kaya ni maunduna azakhala munthu woyambirira kulandira. Or else tikudziwa ife ma politicians santhu wakhulupirira zikhalapo zinthu zambiri zimene iwowa apendule. So Leah Malekano anabwera mwamphamvu kwambiri, ngakhale kuti ma program ake onse amayang'ana pansi like kuti sanali direct pa kamera ngati azinzake amene ankakhalira a Patrick Kankwatira mbuyomo. Ndi zinthu zachiziwikire kwambiri kuti iyeyo Leah Malekano walowa mwamphamvu. So video iyi ndiyankhulanso kumapeto, koma izi ndi mfundo zina zofunikira zimene Leah Malekano amakambirana ndi anthu, kuphatikizapo pamene ankacheza ndi anthu ena amene anapereka ma nomination fee yawo okwana 10 miliyoni kwacha ku MEC. Ndimvesere program. Mwadzuka bwanji? Ayi, ine ndadzuka bwino, kaino Leah komanso Wanangwa kumene kumwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Nkhani ili pano mwayimva Dr. Chaima? Kanitu ndaimva Wanangwa kuyezo kutako
koyambirirako kuti mwina Malawi akhangati atseguka mutu pang'ono ndiye ndayimva ndithu ma presidential candidates 13 izi zikutanthauzanja Chaima? ndokupangana wanenera wanango koyambirirako kuti ma presidential candidates athu mdziko muno achulukitsa chifukwa kadziko kankakang'ono kali ngati kabeseni, komanso ngakhale tikayang'ana pa chiwerengero cha anthu amene analembetsa kuti akavotere ndi anthu ochepa tikachita compare ndi population ya dziko. Ndiye mwina mukaona kuti anthu okwana 13 upikisano mpando wa president mbali ina ndimene amanena wanango kuti anthu afuna adzigulire mawu, komanso ananena kuti amwina pakhoza kukhala zifukwa zina. Ine nene zifukwazo chifukwa mwina wanango walephera kunena ndi dyera lalikulu limene tikutha kuliona, chifukwa tisamauza Malawi mongozimbayitsa pamene zinthu zikuonongeka. Dziko lino ladzaza ndi atsogoleri ambiri andale adyera, alibe value imene akhoza kuwapatsa Malawi, kapena alibe chilichonse chimene akhoza kutenga kuwapatsa Malawi kuti ichi ndimene ndikhoza kuchitirani. N'chifukwa chake anthu adyerawo, andale adyerawo amati akalowa mboma chimene amapanga ndikuyiwala pa zofuna ndi zosowa za Malawi, ndikuyika chidwi chawo kwambiri pofuna kukwaniritsa dyera lawo lija kuti iwowo akakhala ali mboma nthawi imeneyo Malawi avutike, iwowo atukuke. N'chifukwa chake sizikhala zodabwitsa kawirikawiri tikaona anthu andale akulowa mboma osauka, pakangotha chaka kapena zaka ziwiri amakhala olemera kwambiri. Ndi njira imene amakonda kufuna kugwiritsa ntchito kwambiri kupezera zofuna zawo pandale. Ndiye ndi zimene zizi ngati zimene tikuona mukati muona atsogoleri ena pandale pamene pa district imene ndiye anthu onena kuti kuthekera kokhala atsogoleri ali nako, chifukwa enawo ndoti anachitapo ndithu. Tinatha kuona zintchito zawo zabwino zimene zinapindulira Malawi, koma pali anthu ena pomwe papa onena kuti akuchita kudziwiratu kuti olomphepo itachita kuntha ngati tsunami iwowo palibe akhoza kuwavotera okhala president. Ndiye mwina kwa basi zimene tikunenazo nzoona, ngakhale iwonso kumene alili akumva akudziwa, koma kuti mwina nthawi zina imakhalanso njira ina yake yonena kuti mukaona matsogoleri ena amene akupikisana nawo kunoko kunalibeko mayina awonso mwina sitimadziwa anali kunja, ndiye kuja anamizazo ngokuti ine ku Malawi anthu amandikonda, ndipo nkapita kumeneko ndikayimira mpando wawo president, ndipo ndikapambana. Ngati mmafuna mwina miyala ya mtengo wapatali ine ndikakupatsani imene ndiye patseni ndalama ndikachite kampeni. Ama anamizazo ngokuti ndiye akabwera kunoku atatenga ndalama zazo amafuna kuti so azauza azongo aja kuti chimene napitira ku Malawi chicha, chimene mnandithandizira chicha ndakwaniritsa, ndiye patseni ndalama zambiri. Ndiye iyi ndi nkhani ya dyera imene amalephera kutchula wanango. Ndimangofuna kuti nditambasule pamenepo, koma sindikukhulupirira kuti anthu amenewa onse anayenera kukhala ma presidential candidates mu nthawi ino imene tikuyembekezera kuti zipani kuti zikapambane zikuyenera kugonjetsa lamulo lija la 50+1 kudzera m'Alliance. Mwina ndimirekaye pamenepo. Tathokoza kwambiri wanangwa wamva Achaima ayambapo nawo akuti dyera ndi limene lachuluka, akuti ena akudziwa kale kuti olotu voti sitingayipeze, koma ukuona bwanji 10 million kwacha kukayipereka tiziti ndi mpamba umenewo mmene anenera Achaima kuti ndi dyera chabe, akufuna ngooneka kuti inenso ndikhoza nanenso munditole ngati kuchitike Alliance tsogolowo. Ndizoona Achaima osuti akulakwitsa kunena zoona kwambiri kuti nkhani yake ndi dyera, chifukwa mukhoza ona kuti pa anthu 13 sitingakhale ndi mapolisi oti akufuna kutukula dziko se. Mwadzuka bwanji Smart Suwira? Ndadzuka bwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, takulandirani ku program yathu.
nkhani ili pano mwaimva nanunso mwakatenga nawo mapepala ku bungwe limeneli la meki makamaka chidwi chanu ndi chotani? Ine ndifuna ndikonze Malawi. Ndikufuna Malawi watsopano wokonzedwa bwino. Ndamene ndikumufuna, ndamene ndibweretse ine. Zikuoneka kuti mwakhala ndithu nthawi yayitali mukuyesetsa ndithu kuti mutsogolere dziko lino. Ulendo uno timaona ngati kuti iyayi mwina tingomva kuti mwachita mgwirizano ndi ena kapena mwapuma koma mwakatengabe mapepala. Nde timalankhula pompa ndi George Chaima kuti iyayi anthu enawa ndi dyera kapena business kufuna kuoneka relevant pa Chingerezi titero. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani? Ine ndatumidwa ndi Mulungu kuti. Ineyo ndatumidwa ndi Mulungu kuti ndipange ine. Sindikungopanga yayi. Ndikupanga under the God's direction. Zimene ndikupanga. Zoti ena kudyera zadyerazo ndiye anthu enawo. Osakhala ine yayi. Timakamba hapa kuti kuli 50% plus 1. Kuti munthu amene akuyenereka kutsogolera dziko lino akuyeneka apeze mavoti opitirira theka. Inu mukuona kuti izi zitheka? More than that. Izayi zitheka koposa amene koko. Muzakhulupiriranso. Kuti wa independent mpaka kupeza more than 50%. Muzakhulupiriranso. Mbuyo moni mayesera koma sindi mapanga nawo enter kuti ndifike pa ballot popanga nawo mpikisano wa mavoti weyayi. Ndi mathera popanga present mapepala. Pama ulendo uno I have paid 10 million kwacha, which entitles me to get the documents, the papers, nomination papers, ndiku sainisa nkapereka kumeki kuti ino ndikhale pa ndandanda wa anthu ozapikisana nawo. Ulendo uno wopikisana nawo wambuyo ujawo nanga sasa mangolandira. Ndiye mwina nzanga wanangwa asana tileponso ndemanga komanso Dr. George Chaima. Muli ndi mfundo ziti zimene mukuona zokuti ulendo uno mene mwafotokozera muti mangothera po kapereka ma nomination papers wanangwa saja mangoti kalikose mukaona. Yes, koma kukanika ulipira pano taona kuti akwanitsa ndithu kupereka 10 million kwacha. Muli ndi mfundo zotani zimene mukuti Mulungu wandituma ndi utumiki umenewu kuti ndikonze dziko la Malawi? Chuma cha Malawi ncho inaonongeka. Economy ya Malawi inaonongeka. Amalawi amene akuzunzika. Kulira kwao kwa mfika Mulungu. Kulira kwa Malawi kwa mfika Mulungu. Ndiye Mulungu is sending me as he sent Moses kutaka promuse ana a Israel kwa Egypto. Tiri mu Egypto tumu. Amana udi kupita Kenani, Kenani wake utiyo. Unoyo? Tiri mu Egypto tumu. Tiku nyamula njira zotenta. Malawi wakupsha ujo. Malawi wakupsha ujo. Wotenta. Ndiye ndikufuna ndi acho cyane. Amalawi tichoke mmene. Tipite ku Malawi wasopano. Wasopano amene wokomera aliyense. Posati wokomera a president wokha, kapena ndi nduna zawo zokha, kapena ndi ma MP iyayi. Ndikufuna kuti zichoke kwa andale zipite kwa Malawi. Zimachite kwa Malawi. Amalawi eni dziko adyerere amve kukoma Malawi. Yayi ndokhulupirazo kuti Dr. George Chaima mwamva nkhani imeneyo kuchokera kwa Asuwira chifukwa ndinu munanena pompapa kuti enawa ndidyera chabe akudziwa zokuti olo atayesera chotani sangapeze voti. Mwamva zomwe ayankhula Asuwira ndemangano ndiyotani? Ine ndamva ndithu zimene
alankhula olemekezeka Aswira amenenso ali presidential candidate. Zangovuta kuti Mulungu mchilengedwe chake anasankha kutibisira saoneka ndi maso. Ndiye anthu ambiri kuphatikiza ngakhale andale timafuna kubisala kwambiri ku dzina la Mulungu. Tisayiwale kumbuyoko tinali nawo anthu ena olankhula ngati Aswira amene anali mu ntchito ya maitanidwe amene anali maitanidwe ku ntchito ya mpingo kapena mutu. Ndiye pochoka kumeko anayankhula kuti ayi ine ndikulowa mboma chifukwa chakuti kutumikira kudzera mboma kumenewonso ndi utumiki wina. Koma mwina titati tiunike bwino ndikukhazikika ndikuyang'ana mozama kapeza kuti amene anachoka ku utumiki wa mu mpingo ndikubwera mu utumiki wa mboma aononga kwambiri boma, chuma cha boma, komanso athandiza kwambiri miyoyo ya Malawi kuvutika kwambiri kusiyana mwina ndi mmene analili ku mpingo. Ndiye tikamagwiritsa ntchito kwambiri dzina la Mulungu ngati kuti watituma ngati maitanidwe opita mboma pamene kuti makhala kuti tikumulakwira Mulungu. Ndiye Amalawi si anthu ajaonena kuti tikugona. Amalawi tadzuka, ndipo tadzuka ndithu, nthawi yogona sipezekaso. Anthu andale tikwadziwa tsopano mozama bwino kusiyana ndi mmene tinkadziwira kale. Anthu ambiri andale alibe chidwi chofuna kuthandiza ndi kutukula miyoyo ya Malawi. Zizindikiro zake nzakuti akalowa mboma anthu amenewo amapangitsa miyoyo ya Malawi kukhala yovuta kwambiri. Anthu amene tikhoza kuwakhulupirira mwina ndi amene amati akalowa mboma amathandiza miyoyo ya Malawi kukhalako yofewa. Ena mwa anthu amenewo ndi amene Amalawi pakali pano tikwalirira kuti ayi akuti akanabwereranso mboma, akuti akanabwereranso mboma, koma osakhalano mwina zinthu zomwe zangoti mbwe kuti zilowe mboma ndi malonjezano ofuna kuti Amalawi tikhale ngati takhulupirira pamene tikudziwa kuti akubwera mboma kukaononga, kupakula, komanso kubweretsa umphawi waukulu ku miyoyo ya Malawi. Malawi wanzeru pakali pano sangafune zimene tikuziona kuti zipitirire, chifukwa tikatero ndikuti Amalawi miyoyo yawo kutsogoloko ikhala yopanda chiyembekezo. Ndiye zimene akunena Aswirazi kuti Mulungu waitana. Ngati Mulungu waitana kutumikira Malawi, ngati amakonda Malawi, apite m'makwalala, apite m'matauni, apite m'mizinda kulalikira uthenga wabwino wa chipulumutso kuti Amalawi akapulumutsidwe. Ndipo Amalawiwo awatenge apite nawo m'mapiri kupemphera, apite nawo m'mabwalo kupemphera kuti Malawi apulumutsidwe ku chipsinjo chimene akudutsamo chifukwa cha anthu andale. Ine ndikaona zimenezo ndikhulupirira kuti Aswira aitanidwadi ndipo atumidwadi ndi Mulungu, chifukwa Mulungu amatumiza mneneri mdziko kufuna kukapulumutsa mtundu. Ndipo ngati mneneriyo ali Aswira apite alalikire m'makwalala, apite alalikire m'mizinda, alalikire m'matauni, ndipo kulalikira kwawo kuti abweretse anthu pamodzi, apemphere kuti atsogoleri amene ali andale ozunza dziko lawo, ozunza Malawi, amenewo achoke m'mipandomo mubwere atsogoleri ena. Pamwepo ndigwirizana nawo kuti Mulungu watuma kuti akawombole Malawi kunjerwa zotentha zimene akudutsamo pakali panopo. Umo ndi mmene zakhalira ndi Leah Malekano. Nkhani yanu mukuiona motani? Ndi chifukwa chani wachoka ku Zodiac? Anthu ambiri akuyankhula kuti wachoka ku Zodiac chifukwa kuti ku Zodiac sankamulipira moyenereka ndi mmene iyeyi ankayembekezeka kuti azimulipira, ndipo anapita ku Times atalonjezedwa kuti zofuna zake zonse akazikwaniritsa kumeneko. So ngati mwayikonda video iyi komanso ngati mwayiona topic kukhala topic yofunikira kwambiri, lero ndidziwe maganizo anu mu comment section below. Is Sam Mavita here. See you in the next video.